Tuáñra amattú hañdileyó tuáñra basi nofaribá. Kiyá tuáñra Mogor sáñddor militariye mari felaibóu tuáñrare. Mogor sáñddor militariye mari felaibóu. Tuáñra buzódde, tuáñralla bálai gorér, hén buzór néki? Bálai nogorér. Tará dunú uggúa. Tuáñrare hótom goríbolla tará sistem banaiyé de ín. Ehón Muslim buli hoi, Muslim Islam basa buli hoi, fura koumore dúka dibolla, fura koumore besakina goríbolla, ziíne néki Mogor fúañti miliyóre tuáñra ham gorór, Allar lanot tuáñrar uore aibóu, Bormar hókumote tuáñrare hótom gorí felibóu. Yían yad rakíba. Onorá buzódde, añára Mogor fúañti mili añára dec yíanor mazé tái fariyum, hén buzódde né? Incáalla nofaribá. Tuáñra tabbegiri, dalaligiri, hoçé zaiba goi hoói nofaribá. Allaye sali feledde Ruáingga koumot bútore nafak accíl de hín sali feledde. Sáf gorí hótom ói baade Ruáinggar hók, Ruáinggar hók Ruáinggaye faibóu de. Tuáñra Muslim buli hoiyóre tuáñrare Moge de asé ki nang hoó, tuáñrare Muslim buli hoiyóre duniyaire dahárba. Hotá nobuzó, tuáñra Muslim hoilé tuáñra koumiyot koçé? Tuáñra koumiyotor zaga ki híyan fusál asé bar Mogottún? Ó nafakor fuain ókkol. Fura koumor dúka dódde tuáñrare hoiddé. Alemoti, zalemoti, mastoroti tuáñra beggúnore hoiddé. Tuáñrare Bormaye hótom gorí felibóu tuáñrare. Mogor sáñt dódde asé Bormaye hótom gorí felibóu. Te hín hodún tará politiks gorédde, tará beggún uggúa, tará Mogore hókumot banai dibolla gorér, Mogor gorí nofaribóu, hé thaimor mazé tuáñrare hótom gorí felibóu Bormar hókumote. Tuáñra sai zodi añárare nesneti dibóu, añára eçé soli farim, tuáñrar koumiyot koçé yían dahái do age. Ei, zi Muslim hoi, Islam basa buli hoiyóre tuáñra hoór, tuáñrar koumiyot koçé? Tuáñrar koumiyotor zaga hoçé? Faron banaiyé de, faron bana de hókumotor giyan mazé, edarar mazé, héçe uggúa koumiyotor nam no tá. Koumiyotor nam hoçé? Tuáñrar koumiyot ki? Hé? Bangali likíbo diri. Bangali likíle endilla zendilla zenosaid goijjé, héndilla 8-10 bosór baade zenosaid gorí tuáñrare haçi maçi ódde Bangladecót lorai di felibó. Hé thaimor mazé Ruáinggaye tuáñrare sáñt no dibó. Yían yad rakíba. Hétolla e Allaye de asé sali lodde Ruáingga koumore sáf gorí. Ziín nafak ókkol asé, hín hótom ói zaibóu goi. Hín kessú Moge mari felibóu, kessú dhahati mari felibóu, kessú Bormar hókumot mari felibóu. Kessú de asé Kiristan boni zaibóu goi, kessú din hárai felibóu, endilla endilla ói zaibóu goi. Hétolla onorá ziín gorór, hín koumolla faida ónne náki tuáñralla faida ódde, tuáñra foicá hamaibólla goródde, yían ekkán gorí báfi soó, tuáñra ziín gorór hín loiyóre koumor faida ónne náki noór, yían age saá foribóu to. Koumor faida óile tuáñra basi faribá de, koumor faida noóile tuáñra basi nofaribá. Te hétolla iín endilla ham ókkol gorónor duara fura koumolla nuksan ór. Mogor, incáalla, yían no buijjó, Ruáinggar hók Ruáinggaye faibóu, incáalla. Ruáinggar hók Ruáinggaye incáalla faibóu. Tuáñra Ruáinggar nam no dóriba. Tuáñra ar mikká aiyóre Ruáinggar nam no dóriba. Tuáñra e Muslim Islam basa buli hoiyóre ziyán mazé tuáñra razi ói giyói goi, tuáñrare Moge hók der buli hoór, tuáñrare zodi mari felaileyó Ruáingga koume engori suk tuli no saibo. Yían yad rakíba. Suddin nafak ókkol, aleme su ókkol, alemor nam diyóre koumore hátom gorí felaila. Mastoror nam diyóre koumore hátom gorí felaila. Koumore zulumot raikkó. Aijja lasor mazé de asé ki nang hoó, nesniti hoçé, koumiyot hoçé, beggún hári loi baade de asé, 2012 mazé zenosaid cúru ói giyé de na. Eé? Hók saá dinor háraf kor. Tuáñra NVC loiyóre, Muslim Islam basa buli hoiyóre, tuáñra zodi héçe zodi razi ói giyói de óile, tuáñra Ruáingga koumore honó giya gorí no faribá, to honó kessú nuksan gorí no faribá. Mogor tuáñrar hálak ki tuáñra giyói goi. Tuáñrare zodi Bormar hókumote maille yó honíkka Ruáingga engori suk tuli no saibó, Moge maille yó suk tuli no saibó, honó dhahaiti maille yó suk tuli no saibo. Iín onoráttu kéyal gorá foribó. Tuáñra ziín gorór iín bicí golot. Allaye tuáñrare hedayot douk. Muúmikká húciyar goríyoré soli, koumor bútore góliyoré. Toi onoráttun ehón dinor hédmot gorá foribó, koumor hédmot gorá foribó. Zodi gorí faródde óile tuáñra mastoror namor mazé izzot faiba. Ar noóile onorá soó duniyair mazé zedún Ruáingga koumottú elómdar ókkole nilli. Híba añár bái eggúa, tuáñr bái eggúa, zibá eggúa. Honíkka ehón aijja giya gorí hoiddé no. Beggúlun tabbe adde dalal. Onorá ziín dala hoór bái niziyóre de asé yá, tuáñra 10 kelas fas óiyo, 12 kelas fas óiyo buli hoiyóre tuáñra hodún bodnam giya goróra, nam gorór, tuáñrar izzot gorí, ehteram gorí. Mogor lekin tuáñra elómor ham no goríba, jahelor ham goríba ódode. Din besi feliba, koum besi feliba de. Tuáñra yá héçe eddók foijjonto Amerika zaibar cokól loiyóre de asé, tuáñra ham goródde asé diya. Decór hók loibar babote ham goródde manúic nái héçe. Sóong háile, sóong hái zodi honíkka hoódde óile, koffara diya no foribó, Allar kosom. Tuáñra Ingilic cíki baade Amerika zaibolla, Kanada zaibolla, ikká zaibolla, ikká zaibolla, héyal híyan goródde. Tuáñrattú iman giyé goi. Bas duniyai, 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 foicá, foicá. Aijja tuáñra zodi, tuáñra añára zodi mehénnot no gorídde óile, fura koum dhufi zaibo goi. Ó mor báiyain ókkol, ziín gorír, híin loiyóre fura koumoré dhufai diba, eé, Allar nozorottú duri zaibo goi, koumor nozorottú duri zaibo goi. Edún zedún niki elómdar ókkol asé, beggún ziro boni dikká né. Ruáinggar elómdar zedún asé, beggún ziro boni giyé goi. Alemor boitta alem ziro boni giyé goi. Awamor boitta awam ziro boni giyé goi. Ziín cótor mazé duizon fañszon ziín imandar asé, híin mujahid boni giyé. Tuáñra yá elóm foijjó, 10 kelas, 12 kelas foijjó, tuáñrare de asé ki nam hoó, eçé video clip banaiyóre de asé, tuáñrare dahára. Ruáingga koum buli hoiyó, tuáñra Ruáingga koumor ham no gorór. Tuáñra Ruáingga hoilé bóde kobira guná óibo. Tuáñra 10 kelas foijjó, zaiyóre 6 mac, 6 mac de asé, Allar rastar mazé, din háraiyóre aiyó goi. Tóile tuáñrar izzot táibo, tuáñrare de asé ehteram goríbo, izzot goríbo. Ar noóile tuáñrare tabbe adde dalalor bútore cúmar goríbo. Honó uggúa elómdar manúic cótkara duizonoré thík asé de. Ar undi beggún hótom ói giyói, beggún duniyai soódde. Hétolla torika ín félai diyóre, e rifúzir mazé ziín zuakúr asé, ziín zuakúr asé, tuáñrare yar agottú hodún hoilam, añára ín hóraf koi buli thára falla. Ín hoóde hín tuáñrare gail di hoóir, waz gorí hoór koume, boóut dhílla gorí nosiyot gorí de noó, mogor hín de hone añára no buzír. Kiyá? Din hárai félaiyi, iman nái. Ende cokole tokole be dari tari rakí, fori tori bañdí, zubba tubba diyóre bere, keén moloi sáb, mastor sáb, be hoto dhoilla. Mastor gune sada hoor, sada de asé hoor fiñder, ail giya fiñder, ebe tomacá musolmanor be torika loiye, bútore beggún kufiri. Beggún kiristan boni ore de asé ki nam hoó Amerika zodde noó. Tuáñra sóong hoi faribá né? Tuáñra endilla zadde. Tuáñra ziyán niki faram banar hítara, Yohudi ókkole, híyan ama kilik ki híyan hoi faro né? Isai dun kibul gorí ore tóile zadde hín manúic beggún. Beggún kafer zargói. Rifúzir mazé hoçé sóiyi manúic asé? Namman asé de. Din Islamor namman asé de. Kessú toblig gorér, kessú madrasa gorér, hoto dhoilla gorér de noó, kessú de asé Ingilic forar, kessú Bormis forar, hoto dhoilla gorér. Mogor añárattú beggún miliyóre ekkán moksod ówa foribó. Nizor zominor malek ówa foribó. Zominor malek no óile tuáñr elóm foraiyóre elómor ki faida asé? Tuáñr decór mazé tuñí hókumot gorí no faillé, tuáñr decór mazé tuñí nationality ói no faillé, tuáñr decót tuñí de asé tuñí hókdar boni no faillé, tuáñr decót tuáñr zominor hókdar boni no faródde óile, tuñí kiyólla giya goittá? Ruáingar elóm forór buli Ruáingar nam diyóre koumoré duha dita. Ehón tuáñrare bisibálla hodún maincé ham gorér. Ó elómdar ókkol, ziín niki 10 kelas foriyóre de asé, ki nam hoó, uggúa fuddi fuddi kilom bilom dahára. Tuáñrare bisibálla hodún héçe, tuáñrar dhaidhor asé de híne, tuáñrare bisibálla. Ruáingga Muslim, Muslim buli hoiyóre de asé, tuáñrare nationality diyóre golaibálla. Tará miliyar miliyar thiañ loiyóre de asé, Mog bagittún tuáñralla ham gorédde asé. Zendilla Rengunor mazé goijjé híin diya. Nizor koumiyot sára, tarare nationality diye, koumiyotor zagar mazé aile mottor Bangladec farga diye. Te hétolla koumiyot sára, nationality sára, nationality loiyóre decor mazé zaibolla zine kucíc gorer, iínore hótom goríbolla kucíc goró. Nize nize beggúne gán dóribolla kucíc goró. Gán dóri no farer hémayot goró. Refugee mazé zin niki manúic de asé kiná hoó zuakur, tablet biyari, zin asé, iínore hótom goró. Iín zodi hótom no goró de óile tuáñrar uore Allar gozob aibó. Iín Allar gozob aiyé de. Gura gura baiccá ke mari fare. Hé? Kaferor bútore no né? Kiyólla marer de? Ete nicá hár, nicá hái no farer. Dhahaiti gorer, suri gorer, ong gorer, eng gorer. Iín Bangladecóttu tablet añçar, gunari hár, manúic dóri kidnap gorer, manúic zorai der, iín beggún híntu aní erer de iín. Nicá hoó de íba, cóitanor de asé ki, córarotor de asé, ma en goi dóro ne. Hétolla, zuakur, nicákur, iín hótom goríbolla kucíc goró, tuáñra mastor óiye de óile, alem óiye de óile, onora hín kucíc goró. Kessú no goijjó ar. Decor bútore zai no faró de óile hín goró. Refugee re saf goró, koumore saf goró. Tóile decor kéyal goró. Ar noóile tuáñra decó no faiba, koumiyot no faiba, kessú no faiba, ahér hé duror mazé beggún hótom ói zaiba goi. Tuñí bála boni tái no faribá. Allar raza faile tuñí hótom ói zaiba goi. Hétolla Allar waste onora torika zin gorer, onorare duniyai sét tolar iya. Sar mettu racin bútore no faiba de age zaiyóre. Eçé hodún munafekor fuain hodún giya channel banaiyóre, YouTube channel banaiyóre, tuáñralla edún tiañ dibo, falana modot goribo, héng hodún beggún beiman ókkol. Iín Rohingyar channel no. Rohingyare besibolla hodún munafekor channel asé. Híine awaz der de. Hétolla nizore nize koum bono, insán bono, mumin bono, muttaki bono, incállah dec faiba, ar noóile dec no faiba. Hé duror mazé hótom ói zaiba goi. Kessú kiristan boni zaiba goi, kessú ende ekkar mazé zaiba goi, kessú maramarir mazé hótom ói zaiba goi. Halas. Incállah, dec hono no faiyum de no, dec faiyum. Faiyum de, zin hókkor wanis asé, hín hono hótom no óibo, Allaye hótom no goribo. Hín Allaye zinda rakíbo. Zeto goribo goruk, duniyait thíyai zodi ducmoni gore de, tarare hótom gori no faribo. Hétolla báiyain, hókkor uore uçíyore ham goribolla kucíc goró, toi tuáñra mastoror nam táibo, tuáñra izzot táibo, ar noóile hono izzot no táibo, zero boni zaiba goi. Tóile tuáñrattún ehón mehénnot asé de kolom loi ham gorí farer de, kolom loi ham goró. Zodi kolom loi ham no goró, tóile tuáñrar nam nái. Koumor nam diyóre de asé, tuáñra kolom loiyóre mehénnot goró, duniyaire zano, Rohingyar babote. Hín zodi onora zodi kolom loi ham no goró, tóile honodin tuáñrare zodi koume dóre de óile tuáñra ki goijjó, refugee mazé juab ki diba? Juab di no farer de óile zero táa foribo. Hétolla sóiyi Rohingya, asóli Rohingya bonibolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.